Yes, good afternoon. Adi kita yana han usa nga balay nga nadat-ugan han dalandan. Amo ini ira balay nga nadat-ugan han Bagyong Odette. Amo ini. Guba-guba na niya payag hin talon. Sanglit yana, adi hiya yana, naghimo yana hin iya payag-payag. Amo ini hi Eddie Pulon. Naghimo yana hin iya payag-payag kay in talon an iya balay dat-ugan man han kuan, han dalandan. Amo ini yana, baga naghimo ini yana. Amo ini an result han Bagyong Odette. Niya balay, amo ito didto. Ito dida. Niya balay. Gintampalo man hin dalandan, ini nga natumba nga dalandan. Amo nga nadali niya payag hin talon man dalandan. Tampalo niya balay, amo ini niya payag. Upay ngani adton usa nga puno, lubiyo ho an kautod. Waray kakanhi dinhi niya balay. Singadto la didto. Didi, an kautod. Man, an kautod. Utod gud an kuan. Ini nga lubi. Oh. Utod. An talon, waray gud ini baga ka saro salapi. Ini nga dalian. Sige, banat la anay dida. Baga may-ada kamo mabubulig hini iya, kan Eddie Pulon. Buligi niyo an talon kay waray an talon ini. Ano yan. Pawod. Tikang han Bagyong Odette, yana pa la an talon hiya baga pakakuan. Ini nga payag-payag. Waray man an talon kwarta. Di pasuhol. Waray man gihap di pasuhol nga haw. Hagna, waray gihap. Ini nga iya ginkuan, man mga dati ini, mga luma ini nga iya gin-usok yana. Ini iba, mga bag-o nga kahoy, iya ini kinuha adto ha bukid. Ini iba nga mga bag-o. Ini. Iba nga kahoy. An kadelikado ito nga puno nga lubi. Ha? Kinahanglan ito mautod. Kay kinahanglan ito kanan barangay. Madumog iton. Niya mga luma nga kahoy nga nakabutang dida, nakausog dida, niya luma nga payag. Amo ni iya la gihapon gagamiton pagtukod. Dalandan ini, baga dakula nga puno. Singada niya payag. Damo bunga to, ano, an pagkuan. Ano nga kahoy, digong pa, no? Kuan na, anay. Pero kay madigom pa, matig-a pa. Amo it iya payag nga baga na ayos adi. Pinagtagpi-tagpi hin talon. Kawayan la ngani it na. Kawayan. Nakuan lo. Dangal an trapal, an kuan, igbaw. Kay waray gud hin talon. Mga ginkuan na la ini, basin ba, gintagpi-tagpi na la ini. Kawayan la ito niya. Kuan, puro kawayan. Waray man hin talon iba nga baga kuanan. Mga napudol nga lubi. Pwede la nga waray ka kada iya balay, dinhi ka utod, dinhi ka ulog. Natumba nga dalandan. Butangan na la hin mga trapal. Iya. Sim. Hinanuro. Okay pa nga panday. Nagana pa. Mga raysang, ano, mga luma lagi pinida, mga raysang. Luma la, di na ako ginabutan. Ginabutan. Waray bag-o. Baga malahimo na la, nga magkamayada, baga katurugan. Katurugan la. Makuri man kita linumong, o kuwan. Adto kita iban kabalayan. Amo. Didi diyan. Raysang. Martilyo. Ay, man. Di. Ano na? Ay, kanan amo ini kuan, ulo. Marasa ini namo, ano? Marasa. Paspasay gud ngay-an. Paspasay.